kunuk a ci ciang pen noksak sawm mah kei. Inn lamah pangsak. Tua sia khat kipsak om inah Tedim pan. A tua a hun ukpa pen kamcin ka ci un tun hong sihsan lai inah. Hun khat a hun zangin mi hong sawm hong pek fan phalbi vot taka vot mi, mi ihmu khin e. Nai 9 bang sat ta khua zan. Tang la sa sa. Kei hong pia sei mah lo. Tawpna langsak leh sawm inah. Ai, pacin kei hong kisawi te dong cin ken a puk. Ai, om te leh i kam, i Pasian kammal in mite i zak nop hun khat om ahi ve, tu pah mai sa kei. Amen. Tangnote, pak to mai ngei. Halleluiah. Hong kikhawm zel leng hoih tawi. Tuni inah, Sia Cin Cin ci ci leng. Sia Cin Cin. Ha. Au zong sia mah. Ino lo lo khai. Hun hong pia tu na vei thum. Na ying a vei sau na nong. Tang zo lo. Tang tuni inah. Topa hang inah. Ying ka lungdam. Lai Siangtho mun khat sim masat dong inah. Ciang inah. Ka ci panna masa tum lo. Oh, i hun zat lo. I khawm i wal khat pek Topan a hoihna tong tuam ta hen. Halleluiah. Late 42. Atna pan. Sakhi in luitui luang sialsial a lungngulh bangin nang kong lungngulh hi, Pasian aw. Amen. Sakhi in luitui luang sialsial a lungngulh bangin nang kong lungngulh hi, Pasian aw. A nungta Pasian kong deih hi. Cik ciangin keimah hong pai-in Pasian maitang en ding ka hi hiam? Mite in keima tungah na Pasian koi-ah om hiam hong cihcih sungteng sun le zanin ka khitui anin ka nei hi. I Lai Siangtho sialna Topan thupha hong piaksak ta hen. Inn pana ka kingin bel a tuam inah, hih inn kong tun cianginah, biakinn tung ka tun cianginah, Pasian lungngulhna. Eite na Pasian i lungngulh leh Pasian eite hong lungngulh, i lungngulhna ka sung hong suak mai maninah, tu leh ka dam loh sung, ka dam kuan cianga Pasian hong piak vision mang, ka mang hiam, ai tel lo kai ve. Zingsang inah khuavak tawh cianga tawm mengmet lehleh mang man kai ve. Mang hiam, a mang mah hiam, ka muh taktak mah tel lo kai ve tu ve. Tu leh ka manga mang mah ti phot dih tang maw. Sehnel ngam zaupi khat mu kai ve. Ka manga. Tu leh tu sehnel ngam zaupi sungah singkung hi tatan pawk liklek a, po litlet ahi ve. A mun a munah, a mun tek a mun tekah po inah, a laizangah tiktui luang seuhseuh khat om ahi ve. Noptuak sa lei kai mana hih lai munah Pasian thu sawng cin awng kha na tuak awt leh innkuanpihnu awng kha kai ve. Ai a nawt ai sungah cinah, hi o ve ken muh khat nei ve ngaw ci kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Sehnel ngam panah a poto singkung inah a zung sawt sukpi, sea level maw, tuipi tawh, tuite a nek ciang mah hong khangto paninah, hui in mutpi a mut ahih manin khang neinai khol loin a dang a tan a san a san ciang amah kho cihtakin kho hi. Halleluiah. Tua hong musak inah ka lungsim ah no liklek inah, ka khan pen dam lai in, ka lungngulhna sungah American ka tun ding ka lungngulh pen ka khan ka tawp dong ka sih dong a Pasian nasem ka ki-apsa ahih manin khawl leh sei nawn lo ka hi in, Topa USA ka tun ciang kei ing tawh a kituak, ken bel nang na sem zo lo ing a hiang, nang kei ing a hoih na sak ka zawh khoming khat nasep ing pian ci ka thunget ngiat ahi ve. Halleluiah. In Pasian in nilna khat, palhnopna khat, khangno khan ai ting e, no suahna khat hong pia ing hi ti ka lungsim om inah dam suak lel hi ung. Halleluiah. Dam cihtak a dam hi ung. Halleluiah. An bang tu laitak bang duduh lel kai ve. Ka dam lehna pen tua ka dam zawh ciang inn lam a mel theih tang tua phone kiho in ah, kei hong tu bang natna a ngah hi ve hong i ko tu amah hong lau sa ne. Oh, na dam ciang hong soi pha in, a khuai lo khat in hong soi le cin i sin kham mang hi cin i pawlpite ei nga kei nga thu ngetsak, tuni dong ciang thu ngetsakte in ka soi le ta lungkham sei nga mena. Ka tuat ciangin ah nuntakna pen Pasian sungah om lingleng bek a, hih sihna bona hawngte pen i khangual i seih teltel, i seih teltel, nuntakna hong bebei tak ciang, oh, a kisi sei hi ciong i lungsimah om hi. A yang Pasian in a nosuak singkung tuiluang hong musak ahih manin Topa in amah na hoih sungah hong paipih lai hi. Halleluiah! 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 Lui tuiluang sialsial i lungnguh laiteng Topa in a lui tui, a tik tui tawh eite hong vak. A masa in ah hih lai-ah hih tangthu tawm, sakhi in lui tui luang sialsial lunggulh hi ci. Mun khatte Late bel ngamsate in a ci zong maw, la kiphuakna sungah lunggulhna. Sakhi in ah sehnel ngam a ngamsate ci, ngamsate in ah sehnel ngam, ngamsate in ah sehnel ngam sunga lui tui khat pen lunggulh mahmah hi ci. Tua pen la et pan ah, Salan la et pan tu tawh kisai a Pasian i lunggulhna a pulak to hi. Israel ngamah sehnel tam mahmah ahih manin ah, tua sehnel ngamah lui tui pen mi pawlkhat in ah tui maimai hi lo in ah, ai cia tui namtui maw, ai cia le sih namtui ko, Teizang pan sih namtui ci in ah, tu tui pen namtui mahmah hi ci ve. Tua tui namtui mahmah in ah sehnel ngam lai zangah luang kiuhkeuh in ah, tam luan lo, luang siuhseuh in ah. Tua le sakhite, sanangte, a pawlkhat tua lui tui luang lunggulh a a pai ing kim lai. Lampi pan ah vom, nganingte, a lian a deuh cingpite, tua le sahangte in ah tua nganingte neng a delh ahi ve. Neng a delh in ah sakhite sanangte zong deih taktak tai in ah, amau lunggulhna khat ne tai ahi ve. Pong tai lo maw. Tua sakhite in ah a nungah a delh khat om in ah, ngamsa ngam a lianzaw humpite cingpite a neng a, sahangte in a delh takteh, tingngiate hawng zong maw, a delh takteh sakhite tua a no deuhte maw, tai ti khat tan, amau lunggulhna khat, tupna khat nei a tai. Tuni in khangnote tupna khat nei in i pai hiam? Halleluiah. Tupna khat nei in i nungta hiam? Tua nuntakna tiktui lunggulh in i nungta hiam tuni in ah? Tua hi ka soi nop pen. Nuntakna tiktui i lunggulh hiam? Nuntakna tiktui hong kibo khinta. Tua manin ah a tai, a le a tai vilvel ta, tai ta, tai in ah, a tawpna tu tiktui hong kantan takteh a nunga a delhte in tua sakhi sanangte delh sei nawn lo hi ci. A zata zong tam tak delh sei nawn lo hi. Tu lui tui, tua sihnam tuipi a kantan takteh sakhite, ngamsate a ngim pen kiza nawn lo hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Kiza nawn lo in ah, amah ngamsa mel, amah ngamsa ngim kiza nawn lo ahih manin ah, a nunga a delh pan nganing liante in a taina sei nawn lo hi ci. Tua tangthu khat za ngei ing, a man mah lianlian cih bel zong sei tuan ong, a zong ka zak ngei kha ding maw. Ngamsate in ah sakhi ngimnam tawh a delh a, zia lai-a tiktui, sihnamtui a kantan ning pen a lunggulh pen ahi ve. Sihnamtui a kantan ning a lunggulh pen ahi ve. Tua a kantan nak le a ngalte in deih sei, delh sei nawn lo hi. Tua manin ah tua a kantan lian ciang ama ngim pen kikhel lian hi ci. Ute naute, singlamteh tung pan hong luangkhia Jesu san in ah na ngim a namtuisak ta hiam? A thupi pen tua hi. Kha Siangtho hong pai tiktui na nuntakna hong nelsak hiam? Kha Siangtho tiktui lunggulh a i kikun laiteng in ah hong buaisak pan eite hong nenek hi zo nawn lo hi. Na ngimnamtui a kikhel ta hiam? I ngimnamtui a kikhel nangin tua nuntakna tiktui singlamteh ah i kizawh tak leh, i kidiah tak leh, dawite in eite pen tu ciang tawk zazan ing hi tuan lo hi. Tua ngupkhiatna lampi sungah i pai tak ciangin ah Jesu san tawh lunggulh a, Jesu san lunggulh a, zia Jesu tawh lo in ah ka nuntakna hi thei nawn lo ci. Na lunggulh ni ni in ah dawimangpa'n nang pen a nang la lang hi nawn lo. Tua zawhna Kha Siangtho in hong piang hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah sakhite, ngamsate in ah luitui luang sialsial a lunggulh bangin Topa nang kong lunggulh hi. Tua sakhite in a nuntakna a dedelh mite, a dedelh nganingte mai panin ah a nuntakna lau a a tatai kawmin tua sihnamtui a lunggulh vinven mah bangin tuni in hih leitungah lauhuai kisa leitung pen mawhna dan zong om lai. I nisim nuntakna haksat tampi om. Tuate kawmah eite hong suaktasak sihnamtui singlamteh tung pan luang khin zo hi. Tua muang loin a dang i muan ding tiktui om nawn lo hi. Halleluiah. Tua sehnel ngamah nganingte i deling in ah tiktui tua sial lo om lo hi ci. Tiktui luang ngeingai lo hi. Tedim ngamah tui a lim pen a nihna Suangzang ka khua ngei uh a luitui hi. Tintinte ziah paupite nung seito ti. Lim tihtak in len nupa pan a luangsuk tui hi in ah ka khualu pan suang sung pan phulkheh lai. A lim pen Sialtang lui tu laitak a Tedimte nek hi. Sihnamtui zong om hi. Tuni in ute naute, a pualam nuntakna sangin ah i lunggulh zawknate, ai a na nek, ai a za maw, ai maw, zu maw, ai maw, Pasian lo a dang i dawimangpa vandatte na lunggulh leh nuntakna tiktui hi lo hi tu. Pasian i dikna, singlamteh thu mah na lunggulh tinten leh tu-in nuntak tawntungna hong hi ing a, na ngim hong lamdang tang hi. Halleluiah. Na nunzia hong lamdang tang hi. Na melma hong lamdang hi. Mite in kei pen a kipat kai lo, kum 60 le kum 7 ka cite, na mel tawh kituak a usit le kum 50, 55 hong bang hi ing ven hong ci ve. Man sei, ka sungah a no suak khat om kinkin ci kai ve. Halleluiah. Kha Siangtho tawh thu ngen a, Kha Siangtho kha sungah thu ngen a, kiphum a, Lai Siangtho sial a, amah tawh na kilawm tatat leh na sungah a no suak kinken, a teek ngei lo Khazih khan ei teng luah ta hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Sakhi in luitui luang sialsial lunggulh ahih manin eite zong tuni-in Jesu i lunggulh lo in a dang lamdang om sei nawn lo. A hiam khat i lunggulh sangin Jesu lunggulh leng kimet zaw sop hi, kimet zaw hi. Saltang Israel mite in ah Babylon gam ah sal a tan sungin amau zong Jerusalem lunggulh cihtak a lunggulh ahi ve. Israel-te ngeina, Judah-te ngeina. Amau mun dang, amau Judah ngam sung sial lo, biakinn, Jerusalem biakinn sial lo, mun dang biakna nei ngamte lak ah hong a Pasian la hong, amau la hong, Pasian phatna sak ing a tuat sei lo amau. Jerusalem biakinn bek a Pasian phat ding a ci tinten pawl na hi ahih ciang a, Babylon a saltang om takte amau zong, a kum bang hong pai takte a lungleng in ah luitui ngei ah, Babylon luitui ngei ci-in ah, luitui ngei ah paisuk in ah, Babylon khua ngei ah lui ah paisuk in ah, a kithate uh a vanzatte ei bang a sat ziahziah lo, ei bang namte a ken thei lo hi. Vanzat a zat ziauziau seite pawl pen hial ngek kung ci-in ah lui ngei a singkungte khai hi lellel in amau la sa nuam lo hi, la sa lo hi. Ziate et zel ciang a nuamsa lo in ah Jerusalem pen lunggulh cihtak a lunggulh ahi ve. Tua leh Babylon mite in ah na Pasian late uh sa un a cih teh, ka Pasian late uh Jerusalem sial lo mun dang ngam dang ah sak theih lo hi ci ek lel ahi. Ute, na lunggulhna, i lunggulhna, khangnote tuni-in i lunggulhna koi lai hi hiam? Mun tuamtuam ah dawi bia mite le mingin a lote i paina munah na pai sangin ah, mingin nate paina munah Pasian mite paina lunggulh lecin na nuntakna Pasian nang hong lunggulh leh ing hi. Pasian lunggulh ing i ut leh en zong Pasian nate, Pasian late, Pasian nate lunggulh ing hi hang cih tuni-in a thakin phawksak nuam ing. I sepbawlna, i kalsuanna, khangno sung ahi zongin, pawlpi sung ahi zongin, biakinn a sepna bawlnate sem pawh ah biakinn lunggulh ah i pai. Tu pen a hampha mahte hi hang. Tua manin ah Israel mite in Jerusalem lunggulh cihtakin lunggulh uh hi. Ute naute, tuni i lunggulhna ahi ahi. USA pen kilunggulh mahmah, kilunggulh mahmah in ah, tekin ah Vang zuk, i ma nei vang i ciang min a hau, a nei nga um maw i ve. Tun no, Kawlgam ah kalin mi khatin puana khan leisak ong cin a, leisak khe to leu tin bel, i ma hi lo i, hi sei lo. Ong lungngulh ei, ama a nei mang um maw hi lian phot phot ai, a phot phot a maw. Hei bang tun Suangzang ka pawlpi ten kum 40 pawi bawl ing hiang, Sia Khai Suan sam ing. No innkuan thupha sang heu te, vok khat nong liu kul tong ci ek song ina. Ka innkuan vok kithukum in a sum pen kaih khop ing hi lai. Mi sem pen USA kilungngulh hi. Zong hi mai. I tun nang vai dangka tawh kilei seih la hi lo ina. Kei bang ka tun ciang, kong tun taktak ciang pen, kong tun taktak ciang pen, a tung taktak ka hiam aw hong cin ka inn aw hi, ka kim hong khua hek le ling ei. Sun a kei bek lai en awng a, kai tek om ciang, kei sun a bel vak se lo, inn sung mah om cip ina. Hi lai maw le American hong ci kei en ei kei. Aw kei hi hong maw le American khua dak del kai ve. Tua cen pen dangka teng tulin a kizuak zong a kikhawng sei lung nai. Kikhawng sei leh a lei ing a tam a tam, ei hongte tung man lo ngiang. USA pen dangka teng 2000, teng 30,000 in pai sei hi ci leng, eite pai lo ngiang ei. Halleluiah. Tunin a nungta Jesu i neih manin a tung khate hiang. Tua men me America ngam a i tun tak ciangin Khazih pawlpi a Zomi teng hi dang, a kikai khawmkhawm mah, na a sem khawm i om sung na sungah khangnote mimal khatte hampha kisa un. Halleluiah. Dawimangpa vanzat ah i om ing pah mai lei hiang. Ken a ci hing tua. Ma naupangte Manglai sin leklek pau lek in cia te hong ka zak ciang a pen, tu zawh kum ai zah niam ciang Zopau a bei khat a ngam maw ci kai ve. Mangpau mekmek, Mangpau mekmek. Kei bang ka tupa lalangin hopih leng Mangpau a iam khat ong khe, ong seh phei yiau in tu pen Mang amah ong donna hi yiau ei ve. Ka tel lo ka beng ka papa hun ong om ei ve. Ka soi nopna, na pilna, na siamna, USA tung khin ta i manin i sep ding dang om ta lo. Topa na sem ing ina Topa in ong lungngulh hi. En zong tu mah lungngulh tinten ngiang. Tu. Kum 12 sis, numei ahi cianga, ti maite kum 12 a nin pai ti zong. Ni khat a pai zong numeite buai khop hi ven maw. Veve na. Nang kei bang phankuan pinu thei ngei lo ing ei, a lamna kei zen kikem siam ka sak thei ngei lo ken. Ang hi nu pen kum 12 a si luang ti sung ei ve. Ui ti tak a ui ing hi mai. A pulak hi mai leng. Tununa a dam nang thei nawn lo. A dam nang thei nawn lo. Tulai Jesu pen cin a damsak pai ci. Amah veng lamah a inn lamah a pai tak ciang, zia nong damsak hi. A puan mongte blep lo, lawng kha lel dam mai tong. Dam hi. Lungngulh tinten a pai na lawng takpin dam mai ve. Jesu in thei hi. Tu lik le pen. Kua hiam tua puan ong te, ong lawng, ka vangliatna, ka nasep theihna khat pai khei, ti hi aw hei. Ute naute, tuni inah Jesu i lunggulhna tawh i piakkhiatna, Jesu i lunggulhna tawh i thungetna tawh Jesu vangliatna ong luang nai hiam? Na thungetna Jesu vangliatna ong luang kheh ta hiam? Tu ingin Pasian, tuzah dong a Pasian, i lawn ing Pasian ong lunggulh hi. Hi nun lunggulh tinten. Maizum nong khawl lo, amah nin ngengang mi kawmah dong nuamsa lo. A nungzuite in dong noksak sa hi. Topa Jesu in tua kua ong lawng kha kua hiam? Nang ong lawng kha a tam mah ve le. Nang ong lawng kha a tam mahmah hi. Kuan sei zong hiam ti zo le le. Tunin, tapidaw mi tampi tak biakinn sungah a dimin om hiang. A yang tunin ka pulak nop pen Jesu a lawng tentan om a, a lunggulh tentante Jesu vangliatna ong leng kheng hi. Topan minthanna ngah ta hen. Peter masa lian 5 a no 7 kim tengah i version kibang kimu inah, kei thangah pen Sia Pau Khai maliang pai a lak ong sial kheh lunggulh om ah kai manah tu danin tunin ong soi nuam ing. Note pen Pasian in ong lunggulh hi, ci Sia Pau Khai Lai Siangtho, ai Lai Siangtho a tawi hiam se hite sungah tua lianah om lo inah ong kem hi ci a te. Ang ken tu a lunggulh pen hoihsa kaih mai ciang ahi pen thangah om ei. Note Pasian in ong lunggulh hi, ci. Eite in Pasian i lunggulh ing bek zong hi mah e. A dang Pasian in eite hong lunggulh hi, tuni-in ah i paipaina mun hong lunggulh hi. Mawtaw sung i om zong hong lunggulh hi. Bangbangin na hek kha phial zong hong lunggulh hi. Eite tawh aman vantung ngam luahkhawm nuam hi. Halleluiah. Tu manin a tapa neihsun khat bek leitungah hong piak a, tu pen honpa hong umpa i san takteh Pasian lunggulhna kiting ta hi. Tu masiah kiting sei lo hi. Jesu pen ka honpa ka hong umpa i ciah i san ing a, Pasian eite hong lunggulh, hell khuk i tung in hong lau in ah hong lunggulh in, vantung ngam a tung in hong lunggulh ngiat ahih manin ah a tapa hong paisak a, tu Jesu pen ka honpa hi, ka Topa hi ciah i san takteh ama lunggulhna bangin tung ahih manin amah a lungkim hi. Topa in minthanna ngah ta hen. I lunggulhna i tunteh i lungdam hi. Pasian in dong eite Jesu in Topa hi ciah i san masiah ama lunggulhna ei khat tekte tung tung lo hi. I san takteh eite tunga hong lunggulhna ting ta ahih manin na tungah Pasian a lungdam hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Ute naute, eite Pasian in hong lunggulh venvan hi uh leh, a taktakin ah Kawlngam sungah Zomite zawn cihtak a kizawng hi. Pil loh cihtak dong kipil lo mah hi. Ahi zongin Pasian in hong lunggulh vinven ahih manin hih leitung nuntakna panin ah ama i thupha a piak USA ngam sungah a tung tangialte hi hang. Tu laitak i Kawlngam buai cihtakin a buai hi mai. Cin kha muai sa hi. Kei bang ngalkapte cia hom mahmah ka hi ve, ka lungkim het lo ahi ve. Tuni bang sanda pian a kong pai lo bang ka omna pan hong en nginge ka hi ve. A awng teng awng lo teng ken sei nginge hi. Tua leh a tua kim sung khat in ah Domang ka tapa Falam ah ngalkap zumpi ah zum le at ahi ve mah. Nitak zingsang nai 3 dong kei tuni tua sanda pian teng en kha ka hih ciangin fa lum nai lo maw ci-in lai hong sak in ah, ken tu a tu lian suk lo in ah, ngalkapten kumpi luh lele uh cin maw ci kha ka hi ve. Tu zong hopih nawn lo. Nipi nih zawh ciang nung deuh ma lai hong khong len kihopih. Aman a i ci hiam cih leh pawlkhat soi ing nei mai. Maw, soi ing nei mai. Kawlngam pen sin kha muai hi. Kawl mite sem ka lungsim ah tu banga sanda pian awng ziahziah in ah, tupa ke ta hen, ciah sung pa si, ke ta hen, ke ta hen, ke ta hen, ngalkap ukna deih lo, deih lo. Ci. Tu leh, Suu Kyi le tute, tute, kisuak, suak ta hen, democracy ngam piang ta hen, awng ziahziah, khangnote, tawm san bit lo, khangno bek hi. Kum 30 kim teng. Tua a makai masaten tua khangnote phat cihtak a phat ahi. A suak uh maw. Kumpite mai ngalte a do dan a kilaih ziauziau dan. Internet tawh laih ziauziau ci pen. Amau le amau a makaite nong khangnote pakta mahmah hi. Ni dan tutuam tawh. Tua CDM ciangte amau phot ahi ve. Pan ziauziau hi ziauziau lel. Tua dong ciang khang hi. Tute in ah Jesu lunggulh in tua bangin Jesu deihdeih ci ta den le Kawlngam pen khat lo na lian pingpiang ei. Ka lungsim ah tuang suak mem in ah tu leh tu bang ka et leh i phone sung pan lai khat kua at khat hiam khat, kamsan na dan khat hiam mi a min pen ei Zomi Mangkang dan khat hi maw. Tute atna sungah hih buaina zawh ciangin ah tu laitakin ah democracy deih, tunu deih, tupa deih lo awng hi. A sawt lo in ah Kawlngam thuak khat lo le lian pingpiang ing a, Jesu deih, Satan deih lo cih man khangnote awng ziahziah ing hi ci ahi. Halleluiah. Ka soi nopna ah i Kawlngam in ah Jesu deih leng, Kawl mite in Jesu deih mateng bel koici democracy, democracy ahi zongin ah kip zo tuan lo ing hi. Amau a hiam cih leh amau kumpi ngam a nei lote. Ei pen leitung a neipa tawh kipawlte hi hang. A zopa tawh kipawl hi hang. Halleluiah. Halleluiah. A neipa tawh a kipawlte hi hang. A pil penpa tawh kipawlte hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in i Kawlngam vai-ah khangno i zan Jesu lunggulh ta zen le khat lo na lian pingpiang ahi ve. Kilamdang mang heng ahi ve. Zangkong ka sangkah sung ka home cell bawlnate mihau khat hi in ah, a lawmpa pen Semiang thana director sem ahi ve. Nuamsa mah ta i lo ngoih tak bawl. Tu la ken home cell bawl zel. A zi pen ka siante hi in ah nurse a lian lamte hi in ah pension a la ta hi in ah hun bawl khawm zel in nuam mahmah in ah. Tu leh a lawmpan sia aw, na sang ban le cin khamtuak Hiah sawm mawng ci-in ah. Kei ka pawlpi teng vak in ah ka kal loh kha maw hi ci. Na lawmte pastor tampite in ah hih lai-ah pan zong a, sum zong a, a iam sang hong bang phuan ziahziah le, nang zong phuan lel ve ung ci ahi ve. Aw, ci leng bel huh ing tawh kibang ahi ve maw. A zi pen nalsi a lian lamte pawl in. Tua leh a zi tawh tu bang dan hong ngupna thusoi dan hong kikum kikum in ah, i kim a Kawlte hong bei dan hong kikum kai ve. Tua leh ka ki-up uh leh Kawlte mang pianthak le hoih ing hi ken ci kai ve. Tua leh man sia aw, na khawl ding. Tua Kawlte hong piansak lohna pen ei Zomite hong a hoih zaw hi pung ci sung. Man phamawh set lo lel. A hiam cih leh hih Kawl mite in lungdamna thu khauhtakin hong sang leh eima dah hong pai ing a, ei i mang siang lo lel e ving hi. Naingan di mah tawh kibang le ding hi. Hih ci mah fadaw ci sung. Oi, ei ni kam soisei khawm mo tawng ei ci ta kai. Tua manin ah i lunggulhna thupi mahmah hi tuni in. A i lunggulh i hiam? Mawtaw i neih man ah a hoih pen mah lunggulh tinten hi. Ka lawmte khat Bethsaida pawlpi ah ka om sung ka lawmte tun bel Pasian nasem in om ta in ah, amah khangno mah lai. Zi, khangno ka ciang zi li, ta li hong nei ta. Zi li ci liang. Carmel ah, Bethsaida pawlpi, AG pawlpi pan a Pasian nasem teng, panmun len deuh teng, ni sum sung antang cin kei hong pai. Tua sung i deih teng ngen tawng ei cin. Tua leh ka lawmpan mawtaw sum ngen ahi ve. Mawtaw sum ken ve ka lawm in a mai nam leh. Mawtaw sum tua khat hong ci phot dih ve. Ai duhop si te ka ti leh ka lawmte nuih suak sei mai na. Kei bang a tam hong, a tu bang dan hong a ngen ngam khol lo pawl e, a mei dawi kai ve. Tua lawmpan mawtaw ngen. Tun mawtaw nei takpi e, ta inn hong nei. Inn piang na nei ngawp. Pawlpi lian piang na nei ina. Ta inn hong nei, Mangkangte kizom ahih ciang a, Mangkangte sang innpi khat bawlsak e. Tu dong ciang mahmah in kawn tek ina. A kizom hi. Ka soi nopna, i lunggulhna liansak mang hi. Halleluiah. I lunggulhna liansak mah leng tu mah Topan paipihpih hi cih tuni in phawk hang. Dan zi lai ina, Babylon gam sungah a mite in haksatna a tuak takteh, Dan zi lai, Nebuchadnezzar ina amau thungetna a nawngkaisak in, lipawtna ngah takteh, Nebuchadnezzar ina milim lianpi bawl ina bia ing. Judah ten hong bia un. Dan zi lai le ama lawmten bia vet lo, bia lo. A inn sungah thu ngen sim ci. Taden kimu ahih manin ah kumpipa mai-ah thu tung ta. Dan zi lai zong om sei nawn lo. A inn khan ah Jerusalem lam nga a thum vei thu, ni khat a thum vei thu ngen hi ci ve. Dan zi lai pen huan zi hi. Manlah cih takah a manlah ngei. A lung zong nang mahmah ngei ve. Ahi zong Jerusalem lam nga a lunggulh a thu ngen ci. Ute naute, tuni in ah i haksat laitakin i haksatna bek i lungtang sungah lunggulh hi hang. Ang tu haksatna a zo seipa lunggulh leng a veng baih zong dan hi ve. Halleluiah. Na a neipa tawh kiho zaw leng a ci dan hi. Tedim a khat lawhna kipat lai Falamte khat a min a iam aw. A min a khel khat, a tung a pong mel lo khat. Hi in ah pau luakluak lel in. Aman Tahan ah ta inn sa ing, that thum that li sa ing, saipi bawl ci awng e. Tua tak a nuih suak huai lel e, pianthakna tung lai maw. Awng lel in ah, tun, Tahan lut phei leu cin, Tahan lut zawh hiat, tua zi tun phei ma deuh khat ah, Pa Nang Than Nang Tek kong ah, ta inn that li, sai lianpi khat a man nei, pang tung hi. Tua man kong soi nop ah, tu bang a pau hi ning te hi lo in ah, i lunggulhna kipsak. Topa tawh awng in. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Dan zi lai in ah, haksat ciangin ah thu ngenin Jerusalem lam a lunggulh bangin, i lung a len ciang, i sin a kham ciang, i sum hong pawh en loin, no, i bai piat kuan ciang sum a i zah pha lai hiam zah tuatuat dongin Jesu hopih zaw leng a nop hun hong tam mahmah hi cih tuni-in a thakin i phawk deih hang. Tun mi nai kua sat ta hi leh, teci panna khat hong nei tong. A tawpna ah, Pasian in na bangkua, na annuan bukna tawmah hong mu hi. Hong lunggulh hi. Nisiala na annuan na tawm hong lung. Nisiala na thungetna zong hong mu nuam hi. Na zum paina zong hong mu nuam hi. Na nasepna munah na thumanna zong hong mu nuam hi. Pasian in hong lunggulh in hong mu nuam mahmah. Na hoih a sem ing leh amah mahmah zong a lunggulh ingin eite hong lunggulh ngiat hi. Suangzang ka om sung inah teci pan ding tampi nei ing. Suangzang ah ka om sung inah ka inn uh pen sia inn hi inah, hoih het lo hiah, khaibawi ban, khaibawi in sei ngai ve. Bi inn hi inah sawi zaizai, siate, upate, pawlpi teng saksak in hoih mel lo e maw. A umna pen salsing ahi ve. Salsing hi inah vang seuhseuh, ka ui uh khat pen a lianpian a vom hi inah, hong kal ciang salsingte hong khawh let ziau lel, hong lut tum ziau lel a sak pan. Tu leh vei khat bang pasiau zelsiau seng va cin maw, zelsiau mah khel mah, amah miau tak bang a khat hi inah, a kua pawlpi tawh kiom ciang amah ut lo. Vak hi cin hong pai inah, Suangzang ah hong hawh inah, khat lo na lian piapian uh ciang hong hawh inah, ko lak hong tung nuam dan hong hawh suk inah, ni kai cianga Kapcel pan tung thei inah, ko lak hong tung, khua hong heng hek in, hauh mel hong sa vet lo ahi ve. A umnate salsing hong hi liak ahi cianga hong tawng ngawp hi. Na sungpa dampui hauh cih tak hau hi, ken zong thei ing. Na uh kiliansak a, na sungpa kia huhna ngen nuam lo cung tawng ngawp in aw. Sasam tei cin a nitak ciang taisan hi ve, mun dangah hong liaksan, hong ut, hong ut nawn lo. Tuzah dong ciang, tu le ni khat, ni khat pen Halleluiah. Ni khat pen Pidawta mah ahi nei a pian Kampu a ci maw, sia Kampu a khami mahmah a kisoi tu laitakin hong pai inah sawtpi hong tam e. Te khat lo na lianpi mang piang veve maw. Lamna, dianna, thungetna tampi piang. Tu le a tawpna kong pai leh ciangin ah crusade lianpi bawl ing hiang. Lianpi deih takpi a Kawl pan mawtaw pasum tawh hong pai cung ciang mau pau mang lele. Tu le upna sai ci tu ing, tu i crusade ing ci inah, nupite bang i antang ip khat, cisum ip khat ci. Tu a tangtun na tak ciang lah a cisum ip khat tawh hong um leh nawn lo inah, nupi khat in kei bel cisum phel no khat a soi beng aw ci hi aw. En bel India te cisum ip khat dan tuat, aman tu saya kizuak sawm man te bawl a tuat ahi ve. Soi hang um ah. Tu le khangnote, upate papau ken nong tuzah tuzah te pipia, kei pau bel lo kai ve. Kei pulpit ma khong pau bel lo. Tu le ka pawlpi upapa sumkem, siampi, Buansingte siampi pa dong piangthak ahih cianga amah sumkem a nei. Amah zong pen mitil ngil mahmah khat in a nung lam pana a na uh khangno teng, mipi teng pausak, siate nong ciam ve baw ciang kawk phei ngawp e. Nuam pha het lo e. Tu le kei zong tua ta vok nih khawi kai ve, vok tuk li nih khawi. Thangpute tua Thangtawngte a ute pawl tua Sangpite ngual hong hi taw e. Tan li hong hi pan. Tu le bawng khat ci kai ve. Tu le min amen ci awng nge ngai. A bawng a nei lung hi lo ken. Tu le bawng khat ci. Tu le inn nitak hun man te kalto inn ka tun le naute nih le ka lawm nun hong ngak ngiat e. Hong ngak ngiat inah na neihsa vok ciam lel lo a tu bawng na ciam kiliansak mah ve, kiphasak tong maw ve. Ken tu mah kihta dong inn kal vat lo kai ve. Kei bel tu bangah pau vat thei pawl in. Tu le Thangpu bel pau mel he tu mah bel om hi cian a umang in pen vok ci lel lo a pa nang pai si taw ciam tu ci om. Tu le a hun hong nai ta. Ka ci nong sei nawn lo kei zong lei ing ci beng hi sei bel lo ei cianga. Tu le ka lawmte pawl tum mil sia sem inah sia Suang Pau a ci inah a man vok, bawng 800 man khat koi la pan na nei hiam a, a hoih bek khat a nu khat na nei lingleng ai ve. Bek khat hong pai ve inah, ei Sia Kap, tu Sia Kam Pung pai cia i khul sei inga vok bawng na ci pel. Ka bawng hong lei o. Aw ken sum la nei lo a koi cing deih bel deih ei maw ka ci. Sing ngat sak o sual lam li pi 10 tak sing sual deih ing. Kong ci inah kei tuang a sing at sei kai ve. Aw hian o le ci kiciam inah sing tan inah bawl sen dawh ngiat lam li dal 10 bia cing bawl lian kai ve. Tua le ka bawl lian le ka at ping om lo, ka cial ping ka lang ing kai, lang kai pen zon kinken kul. Tu pen kei bek la at sei lo ei ci maw. Hi sei mah lo inah tu le a tawp ma tu kei dong dan sut te zan te ma thu ngen kai ve. A hun la nai ta. Tu le a tawp a bawng bel om sa hi photphot le inah. Tu le salawh mai kei ve ken. Mah tawh. Na i lunggulh le maw, i neihsa i lamsa i piak kheh kul ahi ve. A lem pak khua lo le maw. Phial le la phamawh lo. Mi khat tu zah hong pia tong ei cin, ka sum le mo baw cin, en i deih poh le lei cih bang lem lo ei tu pen. Pasian lungtang kilawng kha khol lo tua ten. Tu le a singat ping, ka singat ping pen nei lo kai cianga. Tu le zing nitak khat ka inn sang vua deuh vua ka naute khat, ka inn lak naute singat siam mah khat om en, mo tawng. Tu le aman hong paito hiathiat inah hong hawh ngei khol lo ahi ve. U Kap, na khuseih bawng ciam pen na hih zawh loh khang lau lei bengin koici ngel na hang ci. Koi thuai ka deih ci inah kei zong a dan teng Singtu man Sia Song Pau bawng pen hih ingin kiciam ung. Singat ingin zual lam 10, lam 4, dal 40, a sangin kiciam ungin a sing teng koih khin, ka atpih om lo hi ve. A ci le, tu le ken atpih tong ei. Na hih zawh loh khak ka lunghimawh om ong ci le hong paito te bilbel le Pasian puak ahi ve. Tu tawh at photphot dih, ama sum ing ima soi nai lo. Ka at sung teng bel cimawh ing haksa ci bel soi bel lo ahi ve. Atpih hiat, atpih hiat. Nipi khat zong zo ziau. Tu le ka man uh cianga ka lawmnu kiangah, tuni inah ui khat ngo tawng inah a lang khat lawmte i ciang inah i hawm ngai cia a lang khat a neite pia tawng in a lang khat tawh sa cial ing hiang. Ko singat man kawm ko ciang ci. Tu le amah man inah inn tung. Amah hong pai hiathiat inah. Tu le singat man ta na ngai deihna le a ing piang ka le sum le nei lo ka ci le. Khuang ekin ka inn sung hong lut inah. Muai a tuamna te thon a engte a hoih mah khat ka nei. Muai a tuamna lian. Tu dei ing ong ci zong. A lai ngelte lawi ken la ka lei zong hi nawn loin tu pen Zangkong ka pai lai-a Mualbem siate kiang ka thungetna uh pana amau zong a neihsa hong hawk khia hong puaksak hi ngelte lai. Hi maw cin ken hawk kheh lel kai ve. Halleluiah. Tun ia muai za ka din tanah kei a lum hi ta. Na khat a pianna ngaih leh a iam khat i sup kheh kul ai. Hong tangtung bilbel. Tu le a zing ciang keima unau teng tu sa ne a vei khat bawl lele inah. Tu le Kaptel pan mihing liat gospel hong pai lian. Biakinn sang pan amen hallelujah teng tungto cu laitak pen Sia Kam Mau nung hinah zawh tiang hinah suakzang pen zin tam amai AG sungah zin tam lei hi mah lo. Kon la hanciam cihtak hanciam a zin do ko ciang ko la kang tung tua ka inn cihna sung mah tung ngeingai mihing liat. Tu laitak a tua Sia David Sum te pawl maw te pawl lai ve hitan a fak lai piansak tung lai leng kheh mang inah. Tung tua a biakinn sang pana amen tiang no suak ta veu te ka lungsim a ci nang tai tu. Tu le ka naute tawh an neng a sa dong mihing li cial kai ve. Sing na sem mah. Tu le an huan an suk nga kisawi ka lawmte zong tung khin ta. Amau hong tung ta ih cianga lemsei nawn lo ko a om sa teng le a zin teng kim lian kai ve vo. A zin teng zong 10 bang pha ve, liat kua hong pha sianu khat ton paipina. Tu le hi sei nawn lo. An huan le a ing lah zingsang zing an ing bek om lai. Sa lah a tak om nawn lo. A om lai teng kei uh hi nawn lo. A ui nei tei ka piak uh hi ta. Ko huan ing teng a huan khin kai ve vo. Ka inn ko innkuan teng ne leng zong a kham lian ing kai ve vo. Amau teng hih loh la phamawhna ka cih nang sei lo kai ve. Ka innkuanpih nu le ka naupa zi pen inn mai lamang tul thu a cih nang sei lo. Oi lai sai bing aw lo ve hi maw cina. Zingsang an ing hai li bek om lai ka innkuan sungah. Kei zong haksa sa veve kei cianga. Kuamah lak soi nuam lo ka i lupna tungah minute 10 hong khuk dina thu ngen kai. Topa hite kuan do ing hiam? Ken ka huan pang zong a nei nawn lo ing. Khomun pum 5 le sa 5 tawn 2 tawh mi 5000 a vakpa ken hong bia ing. Hihte tu bang man vakpih do niam? Deih tuk bia. Nui luang a thu ngen kai. Tu le ka lungtang sung ai suak hiam ci le hi na zinte vak masa in keimah kong paisak hi. Sin kha maw in ong ci. Halleluiah. Kei zong a vak bel lungngulh veve. Tu le innkuanpihte kei kei ong lut tum bo amaute an suk tawng ei. Amaute nei masa sak ka ci le innkuanpih nu ong ut nai lo ong lau lai inah ka bonu bel ong lut tumin ong suk inah. Tu le amau zong ci nang sei nawn lo inah. Kham het lo ong cih sei ciang a meh lah kidehlap sei nawn lo. Buh om sun teng huan lai ai ve hai diawng huan beh lai. Amau teng suk a kham uh ciang ko teng ne. An a huan le nek kul nawn a sa tawh buh tawh kham khin kai ve. Halleluiah. Topan i zekkhiatna, Topan na ip sung hong zekpih a thupi pen hi. Na ip sungah na pen a tawm a tam thupi masa lo in ah Topan hong theihpih. Topa lunggulhna tawh sum tawmno khat len in Topan hong zaisak hi. Tulaitakin pen stock tia a om neu na min ah, ei bang meltheihte a uk tam om pian ahi ve. Ina khan nang hi ve maw? Ang ken tunin khangno teng cing, na sawmah khat na an pal tawh, na ip sungah sumte tawh mi lungkimsak in, Pasian lungkimsak in, meingongte tawh nekkhop sawm in, tangahte tawh nekkhop sawm in, Topan hong khangsak a kamciam om hi. Thuhilhkikna a lian 14, a lian 16na sungah tuate a kim hi. Moses in ah Kanaan gam na tun uh ciangin a vaisak ngiat. Na ip sung vuah, na lo ma, na inn ma, na sepna sung vuah Topa thupha kong piaksak nangin, na kiang vuah om sawmah khat, sawmah khatte tawh na kiang vuah om ka siampite, meingongte, tangahte, pemtate na inn un aw, a vaisak ngiat ahi. Thupiak hi tua. Tua bang na hoihte mah a lunggulh ingin Topan khangnote thupha hong pia tek ta hen. Hunte sawt ta, tua zah ci tawng in ah, sakhi ngamsaten luitui luang sialsial a lunggulh bangin Topa i lunggulh lai tengin Topan a thupha, a hoihna, a hauhna tawh i ngam le i minamte hong thupha ziah pan i ngah inga, eite tungtawn a luangkheh laite i Zo ngam ingin Topan thupha hong pia tek ta hen. Ding tawng i leh tua zawh ciang ken thungetna khat hong nei tawng e. Oh Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to the Lord. Oh Lord, praise the Lord, the Lord.